Neutimang-timang disaát lôn peugah haba peue maksud lôn, ho tujuan lôn. Dan neusimak watée lôn peugah haba, neusimak watée lôn peugah haba, keu soe nyang lôn kheun. Na peunah lôn kheun keu ulama Rabbi, keu ulama waréh Nabi, keu ulama nyang cinta nyang taát keupada Allah? Na peunah lôn kheun, na peunah lôn peuratakan banmandum ulama lôn kheun syedara meutuwah? Ci cuba pike siat, hana lôn kheun keu banmandum ulama, kareuna mantong na ulama waréh Nabi di bumoe Aceh nyan, mantong na, cuma hana lom geubeusuara. Ureuëng nyan hana masa lom untuk geubeusuara, kareuna teungoh geunikmati, bah dinikmati lé para-para ulama jahiliyah, ulama-ulama su nyang tem lieh panggong pintoe, nyang tem lieh punggong beurhala. Bah dinikmati lé awaknyan dilée lé ulama-ulama su. Nyoe kheueh teungoh masa dinikmati lé awaknyan. Kau bah nyoe pat neukalon. Nyoe Aceh dalam bahaya. Nyoe tabuka bacut seujarah sabab pakon lôn peugah meunan. Geutanyoe Aceh Teungku lôn tuan lakée mah nyoe Abu Tabi peungeurtian Aceh lam bahaya kon prang. Ilôn RI ngon Aceh lôn tuan beurani beusumpah hana lé prang. Peugah lé nyan taék laôt lé, tabeng parang, tacah uteuen jeuet, meunyoe prang hana lé Teungku. Salah saboh butir keusepakatan Helsinki ubena beudé bak awak GAM koh. GAM hanjeuet mat beudé, kiban muprang, bak GAM hana lé beudé. Teuntara, polisi, Brimob, Kopassus, itamong udara Aceh igulang beudé. Hanjeuet teurimong gob keu lé lagée barokon. Awaknyan ba beudé uroe nyoe lagée ureuëng Aceh jak u Medan that rincong, kon tôb tôb ureuëng bék gurôk taloe kayém. Teuma meunyoe di GAM hanjeuet mat beudé, di teuntara na beudé hanjeuet teurimong gob lé, jalan teuh prang Aceh. Hana lé prang. Setelah teken perjanjian Helsinki RI ngon GAM tanggal 15 Agustus 2005, sikureueng droe ulama tasawuf berpendapat di Aceh. Ulama lhée droe di Aceh. Ulama fiqah geukheun ulama syariat, ulama tauhid geukheun ulama hakikat, ulama tasawuf geukheun ulama makrifat. Sikureueng droe ulama tasawuf berpendapat di Aceh, lé damé RI ngon GAM situasi kondisi politik Aceh geupeugah mantong sejuk-sejuk seuuem. Nyoe kon pertanda prang ngon RI, saudara. Apa cit Teungku? Lôn tuan lakée mah. Setelah perdamaian RI ngon GAM di Helsinki Teungku, Abu Pasa ipeugah lé u Jakarta, ureuëng Aceh lagée keubeue ipeugah. Alhamdulillah, hana ipeugah lagée bui. Nyoe ipeugah lagée bui lam keudè pih jadi jali poh lé ureuëng Teungku. Lagée keubeue ureuëng Aceh. Keubeue hana pernah iteupeue droe iteuga. Meunyoe iteupeue droe iteuga keubeue hana iteuntaba u blang. Itanyoe ureuëng Aceh sendiri hana teupeue droe teuga Teungku. Maka Abu Pasa sekalian, karena geutanyoe keubeue meunyoe iteupeue droe iteuga keubeue hana iteuntaba u blang. Itanyoe tateupeue teuga keubeue maka taboh taloe idong bak idong keubeue. Igob iteupeue bansa Aceh teuga, tapi saudara lôn di Aceh sampai ngon singoh beungoh hana pernah geuteupeue droe geuteuga. Skenario diatur, dipeuleueh lah uroe nyoe ulama ngon ulama, rakyat ngon rakyat, GAM ngon GAM jipeupaké di Aceh. Nyoe lôn tuan lakée mah, mengaku atau tidak, inilah realitas. Dapat neukalon. Nyang keujeuet Abu Pasa sekalian, lôn tuan lakée nyoe nyang ipeugah Aceh dalam bahaya. Nyoe na ureuëng peugah nyan awak meukat ubat. Nyoe utak-utak profesor, utak-utak jenius, utak-utak rektor universitas di Banda Aceh yang mengatakan Aceh dalam bahaya Teungku. Nyoe lôn tuan buka bacut, nyoe kon meukat ubat lôn tuan. Lôn tuan meukat ubat kurang leubeh 46 thon. Umu kana 72 thon, lahé 49. Ubena awak meukat ubat banmandum ka maté. Ubé nyang tuha-tuha, lôn tuan sidroe teuk tinggai. Maroe han maté, maté cit. Man 72 ka umu, tameudoa ubanyang. Meunyoe 72 thon umu tameudoa panyang, Teungku lôn lakée mah hana peue meudoa lé. Lagée ureuëng inong raya pruet sikureueng buleuen, peue meudoa? Meudoa 11 buleuen. Ma pruet sikureueng buleuen ka preh lahé sagai peue doa 11 buleuen lom nyan. 72 thon umu preh maté. Dan tameudoa pih hana geuteurimong lé Tuhan. Meunyoe geuteurimong doa lé Tuhan, lôn yakin ureuëng Banda Aceh han maté. Lé mugreb baca doa, "Allahumma tawwil umurana," insya ka maté Teungku. Geuyue meudoa lé Allah wajéb tameudoa, tapi geutanyoe geuteurimong kon hak geutanyoe, hak Allah nyang geubri kon hak geutanyoe. Meunyoe geuteurimong doa manusia lé Tuhan Teungku, lôn lakée mah, nyoe tuan-tuan mumang uroe nyoe. Ipai nyang ka buya i Pula Padé lam blang, Capli lam blang, Timun Dewa lam blang. Ureuëng Pula Padé geumeudoa beuujeuen, ureuëng Pula Capli bék ujeuen. Teuma meunyoe geuteurimong doa untuk nyang ka buya, payah peugah cara malaikat bak keunan Capli kok. Nyang keujeuet geuyue meudoa lé Allah wajéb tameudoa, pemberian bukan hak geutanyoe, hak Allah. Lôn tuan lé hana tameudoa dosa atas nama peurintah. Lôn tuan 72 ka umu Teungku. Masa Soeharto idrop 21 lé polisi, lé SGI juga pernah, lé Koramil. Pernah ineuk timbak lhée goe. Ma hana maté lom, gohlom trok ajal. Nyang takira ka maté, maté hana payah peujuang. Woe beudôh jak éh bék jak sahoe. Meunyoe ka trok ajal maté, maté. Sabab geuyue peujuang udeb, maté hana payah peujuang. Taka trok ajal maté keudroe. Ma meunyoe teungoh tajak-jak iboh paleuet lagée uroe nyan, nyan takira ka lotre bék beungéh tu. Na ureuëng 10 droe lam moto, sweeping ilunga, dia dua keunong paleuet, lapan treuk hana. Ka keunong lotre kecuali keunong mandum. Nyang keujeuet meunyoe ka trok ajai maté, beurangkat ajai maté. Soekarno yôh gohlom maté nan mantong 'oh sibreh panyang. Nan Soekarno yôh gohlom maté nan mantong Pangti ABRI, Panglima Tertinggi Angkatan Bersenjata Republik Indonesia, Mendagri, MPRS, Doktor, Profesor, Insinyur, Presiden Haji Soekarno. Lhèe goe tamah bu habéh na goe uroe inoe. Trok ajai maté keudroe teungku. Nyang keujeuet lôn tuan gohlom trok ajai maté han maté. Kadang maté uroe nyoe, nyoe urusan Allah, urusan maté. Nyoe uroe nyoe lôn buka siat Aceh dalam bahaya. Aceh lam bahaya kon prang RRI, saudara. Lôn tuan lakèe meu'ah. Karena lôn tuan dan lôn baca bak saboh makalah Syekh Abdul Qadir Jailani. Syekh Abdul Qadir Jailani, indatu bangsa Aceh, berasal dari Baghdad. Meunyoe lagèe beuklam tabaca surat Waqiah, nyan pih kirém Fatihah keu nyang teungoh trok. Ila hadratin Nabi Mustafa sallallahu alaihi wasallam, ujong jih khususan Syekh Abdul Qadir Jailani Al-Fatihah. Bak tabaca surat Waqiah. Lôn baca bak saboh makalah Syekh Abdul Qadir Jailani, geupeugah sinan di dalam nyan, nanggroe Aceh nyoe insya Allah dalam waktu dekat akan rhot dalam kekuasaan ulama. Nyoe nyang peureulèe tapeugah bak ureueng Aceh, saudara lôn. Karena pakon? Tapi kon Abu Kuta Krueng jeuet keu gubernur, tidak. Ureueng nyan Abu Apan sekalian ibarat di negara Iran. Ayatollah Ruhollah Khomeini sebagai pemimpin Iran, tapi presiden orang lain di bawah petunjuk ulama. Nyoe lôn tuan buka bacut, lôn lakèe meu'ah karena Aceh nyoe takeumbali keupada dasar, karena pakon lôn peugah meunan, Aceh ngon agama tidak boleh berpisah. Karena pakon? Sejarah Aceh ngon agama lagèe ie ngon eungkôt tidak boleh berpisah. Lôn tuan lakèe meu'ah. Cuman karena geutanyoe Teungku Abu Apan sekalian, satu sama lain, lôn tuan lakèe meu'ah, maka satu sama lain tidak sepaham, maka istilah timbul perkelahian. Mari lôn tuan peugah saudara Teungku. Jadi nyoe lôn tuan lieng siat masalah Aceh dalam bahaya. Maka lôn tuan peugah saudara-saudara, sabab geutanyoe dipeupakè, dipeubangai dari jameun Belanda kon ka ipeubangai lé Belanda Teungku. Abu Apan sekalian, sabab ih, karena pakon lagèe nyoe Aceh dari awal sampai uroe nyoe? Karena manusia uroe nyoe Teungku, lagèe model asal ka trok bak watèe masa kampanye, bandum model kampanye musang. Ide musang, ibeudôh musang, ia peugah teungku-teungku nyang na di Aceh, bèk duek u Atuot, bèk culok jaroe lam punggong, beudôh pula bak putéh daripada duek mantong, nyan bak putéh nyan ôn ngon bungong jeuet tapeugah keu peucai, ukeue jeuet keu ubat malaria, boh putéh iji jeuet tapeugah keu gulèe, boh masak jeuet tapajoh lé abu. Nyan bak putéh nyan sapeue hana reuloh jipeugah lé musang, sapeue hana teubôh dumpeue jeuet pakè. Geujaweueb lé ureueng gampông, hana kiban teupula u putéh, hana mupageue teutan. Ipajoh lé leumo, ipajoh lé kaméng, peugöt pula peuratrieng lé limong boh bak atau limong peuratrieng sapo. Limong boh peuratrieng sapo pula peuratrieng. Óh rayeuk peuratrieng cok bak trieng peugöt keu pageue, pula bak putéh di dalam. Pike di ureueng gampông nyoe nyang kampanye musang lagèe nyan Teungku. Beudôh pula peuratrieng, peuratrieng ka peunoh cok bak koh peugöt keu pageue, cok putéh pula u dalam, peuratrieng ka luwa, putéh ka na, pageue ka lheueh, boh ka mulai meuboh, masak ka mulai teuka. Mulailah musang ijak cok boh putéh geutanyoe. Beutapeugah bak musang geuta balek ka, barokon ka peugah meunoe, ka peugah meudeh, rupanya ka yue pula bak putéh nyoe ka meukeusut ka. Tacok geulawa tapicrok, iplueng musang sigoe ngon boh putéh keudeh lam peuratrieng. Peue tapeugah nyoe? Jadi nyoe keuh nyang selalu terjadi di Aceh Teungku. Lôn tuan lakèe meu'ah, maka di Aceh selalu geutanyoe tertipu, ipeugöt Abu Apan sa karena pakon. Meu'ah lôn tuan peugah, sifeuet geutanyoe ureueng Aceh, lôn ureueng Aceh bèk beungèh saudara. Salah beuneung wa u pruet, salah buet wa u punca, umong na ateueng ureueng na peutuwa. Meunyoe khie bada keurikot óh wot-wot bak sot tagisa. Geutanyoe ureueng Aceh, meunyoe seujarah Aceh terkenal, Kutaraja Nanggroe Mulia Darussalam, tuntut merdeka mula-mula nyang bri saham, Iskandar Muda nyang keu raja taát han ban, kuat agama ngon ulama han tameureungam, huköm adé dan bèk padé nyang meurirang, neumeufeuti Quran suci keu pedoman. Itulah Aceh. Maka kembali kepada dasar Aceh yang mudah-mudahan berjalan. Maka uroe nyoe dihadu satu sama lain, saudara dari awal kon nyoe ka keunong peungeut. Seandainya Aceh nyoe kembali kepada dasar, saudara ulôn tuan, mudah-mudahan Aceh bahagia. Nyoe lôn tuan liek masalah Aceh dalam bahaya. Nyoe deungoe beugöt, bèk salah-salah. Sabab na ureueng peugah han mungken nanggroe rhot bak ulama. Nanggroe han mungken rhot nanggroe bak ulama. Meunyoe mungken sifeuet Allah. Mungken rhot, mungken han. Tapi yang lôn bicarakan bukan sifat mungkin. Kronologis jalan bagaimana Aceh jatuh pada tangan ulama. Pernah di gampông lôn tuan, aneuk kamoe lôn tuan ka iwoe bak Tuhan. Ka trép ka meuninggal. Kemudian watèe jih, watèe lôn meukat di Samalanga, jih iduek dikeue lôn tuan lagèe nyoe. Watèe lôn peugah lé lôn, Aceh akan jatuh bak ulama, peue peugah bak lôn. "Ong! Aceh nyoe alah na kamoe, Ong," kheun aneuk kamoe lôn. "Aceh nyoe alah na kamoe, Ong," ipeugah. Lôn peugah lé lôn ka bèk ka'ab ngon bruek nyang tutong lidah-lidah. Peue ka peugah Aceh alah na kamoe. 350 thon ijajah Indonesia lé Belanda, Aceh hana ijajah. 32 thon meusén prang Jakarta ikirém u Aceh, Aceh hana talu. Lôn peugah ilôn, Aceh nyoe Harto 50 thôn ijajah Indonesia lé Belanda, Aceh hana taklok, ijajah lé Belanda, Aceh hana ijajah. Kon karena GAM, GAM thôn 76 lahé. Hana ijajah Aceh lé Belanda karena ulama. Jadi unsur Aceh saudara peuet boh. Ie asoe bruek kulét boh u Aceh. Ie asoe bruek kulét boh u Aceh. Ie Taliban asoe mahasiswa, bruek GAM kulét masyarakat. Karena meusapat bruek ngon kulét, 32 thôn meusén perang Jakarta, han leupah u Aceh. Seandainya kon GAM lam geutik masyarakat, nyan 3 buleuen dikirém teuntara Jakarta u Aceh, nyan bijéh-bijéh GAM habéh. Lôn peugah bak aneuk keumulông kah bèk ap ngon geubruek lé, kah ka lagèe manok ngon boh. Beudôh manok jak peugah bak boh tuha kèe boh ngon kah. Pakon tuha kah, kah ka teubiet lam pugong kèe peugah. Iteu'ol boh meunyoe meunan tuha kèe mangat kah. Pakon tuha kah, ima picéh lam boh kèe peugah. Nyan soe tuha meunurot pike. Jadi haba bangai bèk lé peugah di Aceh Teungku. Nyoe keuhinoe uroe jih watèe konflik Aceh, rata-rata tapeugah ka syahid ureueng geutanyoe i Geurutèe pat sidroe. Ka syahid ureueng tanyoe bu i pat i Geurutèe sidroe. Meunan lheueh damé Aceh, maséng-maséng tapeugah nyoe kamoe ureueng nanggroe. Sangka ureueng laén ureueng laôt mandum nyoe. Nyoe keuhinoe keuleumahan-keuleumahan geutanyoe Teungku. Jadi nyoe lôn buka deungon beugöt. Meunyoe salah deungoe beungéh keu ulôn tuan. Sabab sifeuet geutanyoe ureueng Aceh biasa Teungku, hana pernah berpikir. Peue nyang geuteurimong info tidak pernah disaring dan dipikir karena dia kurang ilmu, maah lôn tuan peugah. Sifat ureueng Aceh fanatik. Lôn tuan lagèe bak Teungku, uroe nyan maté bu i Medan 100 boh. Hanya u laôt. Hana lagot eungkôt daerah Idi Rayeuk. Karena bui peugah geupajoh, eungkôt laôt ipajoh bangké bui. Padahai nyang pajoh bangké bui saudara lôn tuan lakèe meu'ah. Abu apa sekalian, yang pertama, Keukirong, Lubim dan Cualèe. Tapi Surèe, Ikan Pilok dan Reugak nyan hana ipajoh bangké bui. Gara-gara ipeugah nyan lé ureueng, eungkôt han lagot di Aceh. Ilham kapai gurita ureueng nyan di Banda Aceh. Rab sithon hana lagot eungkôt biléh di Aceh. Gara-gara iteumeung incin geupeugah lam krueng eungkôt biléh. Teuma meunyoe trok bak tingkat incin meurumpok lam krueng eungkôt biléh geupatéh lé ureueng Aceh. Kon dho gak kan tu. Nah, teuma seumiké Teungku. Nyan barosa peristiwa pemilu di Aceh. Pakon ureueng geupiléh Prabowo? Karena ipeugah Jokowi PKI. Padahal tu lakèe meu'ah politik berjalan hati-hati. Politik Quran keu lagu, firman keu lagèe, ayat ngon mita bu, hadih ngon teumipèe. Akhé masa masen saka sira mamèh, pancuri meukitab hadih ngon ayat alat keu meukhèe. Nyoe hati-hati saudara. Nyang keujeuet maka nyoe tapeugah tu barosa Jokowi PKI, maka geupiléh ureueng. Padahai meu'ah lôn tuan peugah, abu apa sekalian. Keupeue tapike nyan lé geutanyoe? Coba berpikir lebih panjang. Jokowi ma jih Islam. Yah jih Islam, ibeuet bak pesantren, dibaca Quran jih, iseumayang na. Coba bayangkan, ka bapak tanyoe tajak meukola simpang hana, tapi yakin bak ipeugah nyan PKI. Padahai saudara lôn lakèe meu'ah, abu apa sekalian, 1867 droe ureueng Aceh hana meuho manyèt, 32 thôn konflik. Abu apa sekalian, pekerjaan siapa? Meu'ah lôn tuan peugah. Nyang keujeuet sifeuet ureueng Aceh Teungku. Lôn lakèe meu'ah geutanyoe mangat lé leuet, gèt lé hawa. Uroe nyoe ipajoh ma teungoh ipoh yah. Lôn sai meungon. Nyan gata akai hana saban lagèe uroe nyan. Nyan sifeuet ureueng Aceh Teungku. Maka geutanyoe hana prinsip kalau berpolitik adik-adik lôn, saudara lôn belajar sama orang Padang. Orang Padang di mana bumi dipijak, di situ langit dijunjung. Sifat orang Padang, seluruh Padang boleh tanya. Kongsi boleh, bagi samo, lebih ke ambo taketek. Teujepit ambo boleh di ateh. Teukurong ambo boleh di luwa. Nyoe di awak Padang. Yo nan di urang lalu nan di awak. Tulôn jok lurus keulingkeng beukayée. Nyoe sistem. Nyoe kemana saja selamat. Itanyoe kon meunan ureueng Aceh. Baik tu tamong lam WC, kau tiak tu eh. Tiak cium bai WC. Tibi ingat mumak. Nyoe lakèe nyoe sifeuet bangsa Aceh. Nyang keujeuet sabe lam keadaan keunong peungeut keunoe Teungku. Abu apa sekalian. Nyang keujeuet maka lôn tuan peugah abu apa sa. Uroe nyoe meunyoe tapeugah Jokowi PKI. Lôn lakèe meu'ah bak Teungku. Abu apa sekalian, Prabowo ke mana sekarang? Nyang talakèe, nyang keujeuet sifeuet ureueng Aceh, lôn tuan pernah diundang lé Abu Radak keunoe untuk ajak kampanye ke Jokowi. Abu apa, tapi lôn tuan tidak ikut. Lôn lakèe bak Teungku. Sabab lôn tanyong bak ureueng nyoe, Abu Radak peutinggi GAM, pakon peutheun Jokowi. Yahya Muat almarhum utak GAM, peue jeuet peutheun Jokowi. Adenan Beransah tangkurak GAM, pakon peutheun Jokowi. Peue jeuet Muzakir Manaf panglima GAM peutheun Prabowo. Ci jaweueb pakon. Tidak ada jawaban, Teungku. Meunyoe meunan secara politik geutanyoe selalu rakyat kecil dipeugah sebagai umpan pancing untuk memancing ikan besar. Nyoe hati-hati saudara, karena manusia lagèe binatang tidak lebih. Karena pakon? Yang kuat berkuasa. Nyoe lôn lakèe meu'ah, nyoe nyang tujuan lôn peugah uroe nyoe. Saudara lôn, ureueng Aceh bèk lé mupake sabe Aceh. Lôn keuneuk buka Aceh dalam bahaya. Sabab meunoe lôn tuan peugah, sapat siku ureueng geutanyoe, meunyoe hana teurimong bak lôn beungèh. Keujadian itanyong lé awaknyan bak lôn pat neuwoe. Lôn bak ureueng maté peuduek. Pat neuwoe, lôn woe bak ureueng maté peuduek. Ipeugah lé awak laén, icok awak laén, bèk neupeugah nyang kon-kon keunoe. Hana ureueng maté peuduek. Ureueng maté meunyoe keu itoi tanom, nyang ipeuduek hana. Boh meunyoe hana ureueng maté peuduek, kacok moto lôn nyang pat kapé mamak kajak u Batèe Gadeng. Ya, eu na peue hana. Trok u Batèe Gadeng ibi saleuem, "Assalamualaikum," "Waalaikumsalam." Kamoe nyang kalon ureueng maté peuduek pat, Teungku? Jak aju ateueh keudè Batèe Gadeng na ureueng ramé-ramé sinan. Trok keunan ibi saleuem, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Kamoe nyang kalon ureueng maté peuduek pat, Teungku? Nyoe keuba rumoh nyoe, teuma hana ipeuduek agoe, nan gampông peuduek. Nan gampông peuduek ureueng maté sinan. Nyan miseue neuwoe droeneuh meurumpok ngon lôn, "Nyan pat neuwoe, Teungku?" "Lôn woe bak ureueng maté peuduek di yue." Na salah jawaban nyan? Hana, jih nyang bangai deungoe haba. Nyan deungoe beugöt nyoe. Bèk salah. Sabab ureueng Aceh susah, Teungku. Tapeugah meunoe deungoe meudeh sikula hana, bèk salah. Sabab sifeuet geutanyoe meu'ah lôn tuan peugah. Sibeulom ureueng Aceh, nyan jinoe bèk pakai lé ata nyoe. Rasio harus pakai. Mutra nyang ipeugah, bèk ilèe tatalan. Ukir-ukir urusi pitang, pinang muda dibelah dua. Pikir dahulu pendapatan, sesal kemudian tidak berguna. Secara politik, musoh imusoh, parok parnas, musoh parnas parok. Secara politik, jaga kemah bak Teungku. Bèk tanyoe meunoe lôn tuan peugah. Uroe jih hanjeuet hormat bendera merah putih. Jinoe jeuet limong laju hana peue. Padahai uroe jih uroe nyoe saban jeuet Teungku bendera hana balek warna. Lôn lakèe meu'ah nyoe karena politik berjalan bèk lé lagèe nyoe. Sabab pakon lôn peugah meunan, akal saudara ureueng syiek ulôn tuan, sabab meunyoe lagèe nyoe sabe tamanfaat keupeuntengan droe teuh. Watèe peunteng radeh beutôi jih, watèe salah droeneuh beutôi droeneuh, watèe salah droeneuh hana beutôi droeneuh, watèe droeneuh hana beutôi droeneuh, nyoe salah. Yang benar tetap benar, yang salah tetap salah. Qulil haq walau kana murran, bicara yang benar walau benar itu pahit. Jadi bari lôn tuan keuneuk buka siat, masalah Aceh jatuh pada tangan ulama. Karena pakon lôn tuan peugah meunan, sebab Allah ka geubri contoh baroe, geubri jalan lé Allah baroesa peristiwa tsunami. Nyan peristiwa tsunami nyan, nyan selalu geutanyoe di Aceh bahkan Teungku-teungku selalu berbicara tsunami nyan bala. Padahai tsunami nyan kon bala. Bèk salah, hana bala, meunurot ulôn tuan lam donya hana lé bala. Kan pakon hana lé bala? Sigohlom lahé Rasulullah, sigohlom Nabi Muhammad, bila na umat nyang beusalah geujok bak Tuhan umat. "Ya Allah Tuhan, umat lôn brok that akai, pulang keu Droen." Hingga geukutok lé Allah, geutak ngon geulanteue, geupeukaram lam tanoh, sigohlom Nabi Muhammad. Seuteulah Nabi Muhammad lahé, ipoh Nabi i Taif patah igoe, geubeudôh Nabi, geubeudôh malaikat geutreun jak peugah bak Rasulullah, "Izinkan keu lôn Muhammad keuneuk gulong nanggroe Taif." "Tidak bisa, dak usah," geupeugah. Jadi pakriban cit, lôn meudoa bak Tuhan, "Allahummahdi qaumi fa innahum la ya'lamun." Ya Allah, berikan petunjuk pada kaum lôn karena mereka tidak mengetahui. Jadi, Nabi Muhammad hana geujok bak umat, bak Tuhan umat, geupeutimang keudroe geuh. Ada ayat, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Hana kuutus engkau Muhammad sebagai rasul kecuali menjadi rahmat. Jadi, meunyoe mantong geubri kutok lé Tuhan keupada ureueng geutanyoe tsunami baroesa bala Allah, bateue ayat nyan tidak ada rahmat. Oh nyan meu'ah ulôn tuan peugah saudara, abang-abang sekalian, lôn tuan lakèe meu'ah, geutanyoe na tabeuet alif ba ta sa jim ha. Alif Allah nyan isyarah nama isim zat. Sinan meuhimpon jinéh asma, zat ngon sifat. Soe nyang tilék dalam zihin bak isim nyan, nyata Tuhan Khaliqul Alam di dalam nyan. Alif ba ta sa jim ha. Ha halimon Tuhan Karim geumaséh that. Neukurnia akan hamba peue nyang hajat. Lom saba hana azeueb lam donya nyoe, nyang durhaka teuma neusiksa uroe dudoe. Diperkuat dengan ayat, "Faman ya'mal misqala dzarratin khairan yarah, wa man ya'mal misqala dzarratin syarran yarah." Gèt tapubuet, gèt geubalah, brok-brok geubalah, tidak besok hari, tapi uroe akhirat. Meunyoe geubalah perbuatan ureueng Aceh jahé geubalah lam donya, karena ureueng Aceh jahé geubalah bala lam donya, nyoe lôn tuan lakèe meu'ah. Geupeugah lam kitab geutanyoe agam meunyoe tameuzina, geubri bala lé Tuhan uroe akhirat. Beuna lhèe ubé bak u rayeuk, oh nan panyang nyan bala ureueng meuzina uroe akhirat. Meunyoe geujak balah, bala nyan lé Tuhan di donya, oh na uroe hanjeuet ijak moto lé Medan. Kalau ijak huköm bak u. Di Medan beuputa jaroe jeuet ureueng meuzina, kita ijak moto. Kata-kata ureueng meuzina. Geupeugah lé ureueng di Aceh hana ureueng meuzina. Pakon hana di Aceh, na polisi syariat. Nyang itrok bilang sa uroe nyan 12 thon jihuköm polisi syariat. Ipeukaru inong gob teungku. Inong rata sagoe ureueng meuzina. Pejabat makin leupah, makin mangat meuzina. Asai ka jeuet keu pejabat, ka lheueh RP, bah kana RP, kana PR. RP rupiah, PR perempuan. Kiban ka neupeugah di pisah aneuk eungkôt nyan teungku. Ya gohlom jeuet keu pejabat, beutôi inong ma teubi saboh. Dak kèe-kèe lapah bacut, tatong ngon aneuk, dek. Oh, ka jeuet keu pejabat keupeue lah, makon kapital laén lapan boh gampông. Meunyoe meunan jinoe rata sagoe na ureueng meuzina. Saboh gampông dua droe sang na ureueng meuzina keu beureukat tanoh. Meugeubri geubala ubé bak u lé Tuhan, ka geubala bala lam donya. Ha, sigaga tadi ya u Sigli, meunyoe hinoe keudeh bak terminal, tahu u Batoh teuka uroe ka trok. Trok keudeh teuseudok ai lheueh tu, hana jak bang, keudeh jak u Pidie, ka nyang pu, nyang gata nyan uma barang hana droeneuh mantong jih. Meunyoe meunan tsunami kon bala, saudara. Jalan jembatan Allah bri keu ureueng Aceh untuk merdeka bansa Aceh. Tsunami nyoe jembatan geubri lé Allah keu ureueng Aceh mangat merdeka bansa Aceh. Tsunami kon bala, bèk salah teungku. Lôn tuan lakèe meu'ah, ujian, ujian pih kon. Cobaan, ujian Allah beutôi geubri keu droe, tapi kon untuk Allah. Allah tidak perlu ujian, Maha tahu Allah. Jadi ujian Allah bri untuk taukur diri kita sendiri. Nyoe keuh jeuet bahasa bèk leutak, bèk salah leutak hingga salah paham. Lôn lakèe meu'ah, ujian tidak ada untuk Allah, Allah Maha tahu. Ujian kon, bala kon, cobaan kon. Nyang nyoe peue cit nyang nyoe? 32 thôn RI prang ngon GAM di Aceh. Tiep-tiep bangke ureueng Aceh di ateueh jalan lagèe bangke asèe. 32 thôn RI ngon GAM prang di Aceh. Aneuk yatim 130 ribèe droe lahé di droe sampoe uroe nyoe. Nyang di Jawa budok nyan, ureueng nyang maté ma jibarosa ngon yah. Aneuk yatim piatu disekolahkan dari SD sampai tingkat fakultas. Nyan nyang maté keunong tsunami, keunong Covid. Geutanyoe bansa Aceh, nyang maté yah hana mupat jrat, aneuk yatim deuk-deuk droe. Nyoe lôn lakèe meu'ah bak teungku, nyoe keuh jeuet Aceh hati-hati. Meunyoe kon bak ulama Aceh akan bahaya. Meunyoe meunan 32 thôn RI ngon GAM prang di Aceh, peue teujadi di Aceh? Tiep uroe Tuhan timbul perkosaan, pembunuhan, perampokan, pencurian, penganiayaan, penghilangan bansa Aceh. Kaum muslimin, 32 thôn prang di Aceh. Itreun manusia donya berkali-kali jak peudamé RI ngon GAM bèk korban ureueng tanpa dosa. Bandua ureueng nyan kreueh tangkurak han geutem damé. Maka sinoelah Tuhan geukeureuja keudroe geuh. Tanggal 26 buleuen 12, jeuem poh 8, tepat uroe Minggu thôn 2004, teujadilah tsunami di Aceh. 5 menit geukeureuja lé Tuhan. Maté ureueng 250 ribèe droe di pesisir pantai Aceh. Meunyoe meunan tsunami nyoe kon ujian, kon bala, kon cobaan. Peue cit takheun saudara, seungsara membawa nikmat. Seungsara sebagian ureueng laén korban nyawa ngabéh harta. Nikmat ubena bansa Aceh nyang na di Aceh. Yue gohlom tsunami aneuk muda, KTP bak droe, jak u peukan, watèe woe tapak bak rueng keunong. Yue gohlom tsunami, jinoe hana lé atra nyan. Ureueng tuha kaméng-kaméng musibreh lhèe boh. Yue gohlom tsunami, pajoh lé asèe saboh kaméng barô. Hai teumeung pajoh kaméng, péng saboh kaméng kurang. Nyang peunteng ka jiteupeue ka geuba kaméng. Boh drien brok geupeutreun hideh, dua saboh moto hideh, hideh, hideh gurutée keunoe, keunoe, keunoe. Abéh keu bui pajoh meusikhan moto barô. Nyoe lé tsunami hana lé. Meunyoe meunan kon ujian, kon bala, kon cobaan. Peue cit takheun saudara, seungsara membuat nikmat. Seungsara membuat nikmat. Seungsara sebagian ureueng laén korban seluruh nyawa ureueng laén. Nikmat seluruh bansa Aceh. Geupeuingat lé Tuhan dalam Quran, "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna azabi lasyadid." Nikmat nyang kubri keu kah, ka syukur ngon kutamah. Ngon nikmat nyoe ingkar dan kufur, kaum muslimin berbahagia. Nikmat geutarék. Geubri nikmat geuyue syukur ngon geutamah. Saya tolak dengan nikmat nyoe kutamah. Seandainya bansa lôn barosa geusyukur ngon nikmat tsunami Allah bri, saudara, demi Allah, siteungoh Aceh merdeka. Tapi meunan lé tsunami terjadi, timbul perdamaian di Aceh, sombong bansa Aceh leubeh daripada bui dum teungku.